פיין, אונז גיימיר אנהייבן פרק ד'. פרק ד' איז זייער אנדערש ווי די פרקים פריער. איך מיין פרק א' ב' און ג' איז דא א געוויסע המשך. ס'איז דא א געוויסע, ערשטנס פרק א' ב' און ג' זענען כמעט פונקט אזוי לאנג, אלע פון זיי. פרק ד' איז סאך קערצער. פרק ה' איז נאך קערצער. אבער. וואס הייסט? ס'איז אויכעט אויף די סדר האלף בית, אבער די פסוקים זענען סאך איז סאך קערצער. אין פרקים א' און ב' איז יעדע פסוק איז באשטייט פון זעקס זעקס statements. דריי דריי כאילו דריי גאנצע דריי פסוקים basically. פרקים א' און ב', אזוי ווי אין פרק ג' איז דא דריי פסוקים פאר יעדע אות, אין פסוק א' און ב' איז אויך דא, נאר עס איז אלץ included אין די זעלבע פסוק ווייל ער וויל האלטן די סדר, whatever. ד' איז קערצערע פסוקים, די פסוקים זענען אסאך קערצער. עס קוקן, זעהן די פסוקים באשטייען נאר פון צוויי statements יעדע פסוק אנשטאטס דריי. על כל פנים, ס'איז אויכעט אין די סדר פון די אלף בית, אנדערש ווי פרק אנדערש ווי פרק ה', אבער עס הייבט זיך אן, יעצט, איך ווייס נישט איך זאל זאגן מיינע feelings פארדעם אדער נאכדעם וועגן די פרק. ס'איז זייער אנדערש, ס'איז זייער, ס'האט א מורא'דיגע אנדערע feel דער פרק. פרק א' ב' און ג' זענען מורא'דיג intense, די feelings זענען מורא'דיג שטארק, ממש, פרק ב' און ג' האט מען געזען איז ממש מוגזם אין די intensity פון די feelings, פרק ד' מצד אחד די imagery איז ערגער פון anything אין די גאנצע מגילה, so די imagery דא איז מורא'דיג שווער, די imagery פון די חורבן, פון די צרות, פון די רעב, די imagery דא איז די ארגסטע, אבער די intensity און די feeling איז נישט, ס'איז ווייטער, עס איז אליין פילן, עס איז זען, ס'איז, ער איז נישט, ניין, איך ווייס נישט איך וואלט עס אזוי געזאגט, ער איז נישט, ס'איז, וויאזוי קען מען זאגן אויף א וועג וואס וואלט עס, ער איז נישט אויפגערעגט בכלל, דאס איז א גוטע נקודה, ער איז נישט אויפגערעגט בכלל, ער איז, ס'איז נישט דא די, פרק ב' איז ער אויפגערעגט אויף די אייבערשטער, און פרק ג' איז האט ער אזא קאנפליקט, ס'איז נישט דא, ער איז נישט אויפגערעגט, און דא מיט איז וואס געשעט איז אפאר זאכן וואס לכאורה האבן אלץ איין גרויסע הסבר. אה. ס'איז אבער ס'איז נאך שפעטער. ס'איז משמע אין די מ א ס'איז ס'זעט אויס אזוי. רעדנדיג, לאמיר צוריק גיין צו אונזער process, יא? אונז האבן דאך א process ווי אזוי מענטשן process ן שלעכטע זאכן. איז מען גייט אדורך, so ס'איז דא א פארשידענע תהליך וואס א מענטש גייט אדורך, יעצט אין די תהליך איז דא די שאק, די anger, די guilt, די אלע זאכן איז דא דארט, יא, ביז א מענטש קומט צו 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 accept ן צו whatever ס'איז, יא, יעצט פרק ג' בעצם ענדיגט זיך ענדיגט זיך די תהליך, יא, פרק ג' ענדיגט זיך די די גאנצע process, פרק ד' איז נאכדעם, so אין פרק ד' איז דער מקונן רימאווד אביסל מער פון די מעשה, איז איז נישט part, איז נישט איז נישט אין פרק א' ב' און ג' איז ער א ער ער איז part פון די מעשה, נישט נאר ער אלס אן individual, נאר די מעשה איז דורך די מענטשן וואס וואס experience ן עס, איז מען רעדט דורך זיי, מען רעדט צו זיי, מען רעדט וועגן זיי, זיי זענען זיי זענען part פון די מעשה, די מקונן זעט עס און ער איז אינגאנצן צובראכן און ער וויינט, דא, די מקונן כמעט פארציילט עס ווי א history. so ס'איז ס'איז נאכדעם. ס'איז, איך וואלט געזאגט אז פרק א' ב' און ג' איז געשריבן געווארן בשעת החורבן, ממש, מ'קען זען די בלוט אויף די גאס. פרק ד', און מ'קען עס מוכיח זיין, מ'וועט זען אין די פרק איז געשריבן געווארן שפעטער. so נישט צופיל שפעטער, אבער לאמיר זאגן א יאר שפעטער. okay, לאמיר פשוט, לצורך הענין, לאמיר זאגן ס'איז א יאר, צוויי יאר שפעטער. so ס'איז דא א געוויסע distance, יעצט די distance טוט צוויי זאכן, ערשטנס, ס'געט אים די יכולת צו שרייבן וועגן דעם, ער שרייבט וועגן די מעשה, און היות די מעשה איז זייער א שלעכטע מעשה, איז ער האט מער, האט מער, נישט נאר שרעקעדיגע imagery, נאר ער טראכט וועגן דעם, ער נישט נאר זאגט דיך וועגן א מציאות, ער זאגט דיך נישט נאר אז מענטשן שטארבן אויף די גאס, ער זאגט דיך, ער ברענגט ארויס ווי גרויס די טראגעדיע איז. ס'איז דא א חילוק ווען א מענטש. א מענטש איז אין א מצב, און דעמאלטס שרייבט ער ווי שרעקליך ס'איז, עס איז ממש די ארגסטע און דאס, און נאכדעם איז דא ווען ער שרייבט דערפון נאך אביסל שפעטער, ער האט געזאגט נישט נאר ווי שלעכט ס'איז, נאר compared to what, compared צו דאס איז די זאך, און דאס איז די גאנצע פרק, די גאנצע פרק, די איכה אין די פרק איז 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 די ענדליך צו די איכה אין די ערשטע פרק, די איכה אין די צווייטע פרק איז געווען ווי אזוי די אייבערשטער קען טון אזא זאך, די איכה אין די ערשטע פרק איז געווען ווי אזוי קען זיין אז א עיר רבתי ים איז אויס כלמנה, די מין contrast, דאס די גאנצע פרק איז געבויט אויף די template, so לאמיר גיין. כ'האב געזאגט אסאך זאכן פליען אין די לופט, מיר זעהן אינעווענדיג וועט אלעס פאלן אין פלאץ. איכה יעם זהב, ווי אזוי איז איז אויסגעלאשן, איז טונקל געווארן די זהב, יא זהב בליטשקעט, דאס איז די שיינקייט פון זהב, אז ס'איז אז ס'גלאנצט. איכה יעם זהב, ווי אזוי איז די זהב טונקל געווארן? ישנה הכתם הטוב, כתם איז א ווארט פון איינע פון די ווערטער פון גאלד, איז די כתם הטוב איז געטוישט געווארן, ס'איז שוואכער געווארן. תשפכנו אבני קודש, תשתפכנו תשתפכנו אבני קודש בראש כל חוצות, אז די אבני קודש ווארפן זיך אין אלע גאסן, אין אלע, און וואס איז די משמעות פון די, וואס רעדט מען דא, זהב, כתם, אבני קודש, so די נמשל איז אז בני ציון היקרים, די בני ציון וואס זענען טייער המסולאים מפז, און זיי זענען valued אזוי ווי גאלד, זיי זענען נאך חשוב'ער ווי גאלד. איך נחשבו לנבלי חרס, ווי אזוי זענען זיי געווארן גערעכנט אזוי ווי זיי זענען חרס, אזוי ווי זיי זענען garbage, כלי חרס, מעשה ידי יוצר, זאכן וואס, כאילו, זהב און אבני קודש, אבני קודש, מיר רעדן אין א מינוט, אבער זהב איז נישט געמאכט געווארן דורך א מענטש, עפעס א מענטש קען מאכן, קען ער מאכן טויזענט, איז ביליג, עס קאסט א דאלער, יא, קאסט גארנישט, וויפיל קאסט חרס? חרס, איינער גייט אין זיין backyard נעמט אביסל זאמד, און מאכט דערפון, דאס איז מעשה ידי יוצר, דאס קען anyone מאכן, זהב איז א rare commodity, ס'איז נישט דא קיין סאך דערפון, איז זאג, איז וואס ער זאגט איז אז ווי אזוי איז דאס זהב, די כתם, וואס זיי זענען בעצם בני ציון היקרים, וואס זיי זענען בעצם מורא'דיג טייער, מורא'דיג ריין, מורא'דיג הייליג, אזוי ווי די אבני קודש, די אבני קודש פון די חושן, פון די אפוד, whatever די אבני קודש זענען, אדער די אבני קודש פון די בית המקדש, whatever די אבני קודש זענען, חשוב'ע אבני קודש זענען געמאכט צו זיין precious, זענען געמאכט צו זיין ביי איינעם אינדערהיים, אונטער, ווייס איך מיין, אין א chest, אזא, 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 ווי מען האלט אוצרות, טייערע זאכן, ס'ווארפט זיך אין אלע גאסן, און דאס איז. דאס איז א בזיון, דאס איז א חילול. איז ווי אזוי, לאמיר צוריק גיין צו זיין שאלה, זיין שאלה איז איכה, איכה, ווי איז געקומען א מצב, ווי קען זיין אזא מציאות, ווי קען זיין א מציאות אז אז די זהב איז אויסגעלאשן, ווי קען זיין די מציאות אז אבני קודש זענען תשתפכנה בראש כל חוצות. יא זעסט עס ווייל ער איז מדגיש די איכה נאכאמאל, יא? בני ציון היקרים זאגן אז איכה נחשבו לנבלי חרס. ער רעדט אויס די ווייטאג פון די איכה נאכאמאל. גם תנין חלצי שד הניקי גיריים בת עמי לאחזור כי איינם במדבר. so ער גייט, מ'דארף מיטגיין מיט אים, okay? ער גייט אנהייבן describe ן וואס ער רעדט דא פון. ער זאגט אז די בני ציון היקרים המסולאים מפז זענען גארנישט ווערט. וואס הייסט זענען גארנישט ווערט? איז ער גיבט דיך די breakdown ווי אזוי א society צעפאלט אין א רעב. און ס'איז נישט סתם א רעב, ס'איז נישט קיין natural רעב, יא דאס איז א מצור, דאס איז א siege. so וואס געשעט איז אזוי, גם תנים חלצי שד, תנים, א תנים איז א jackal, יא, און ס'קען נישט מיינען, ס'קען נישט מיינען א crocodile, ווייל crocodiles זענען נישט קיין mammals, זיי זייגן נישט זייערע קינדער. איז, so ס'מיינט א jackal, ס'איז אזוי ווי א jackal. ס'איז אזוי ווי א, ס'איז דא אפאר מאל אין תנך וואס דער תן ווערט דערמאנט. א תן, מעון תנים, יא, אז א חורבה, א חורבה איז א מעון תנים. מעון תנים מיינט א פלאץ ווי די תנים דרייען זיך, תנים דרייען זיך, חורבות דרייען זיך נישט קיין crocodiles, דרייען זיך אזעלכע wild cats אזעלכע, זענען אזוי ווי fox cats אזעלכע מיני זאכן, נישט קיין שלענג. גם תנים חלצי שד איז די תנים ווען הניקו גיריים ווען זייערע גיריים ווען זייערע קליינע babies זענען הונגעריג איז זיי זיי חלצי שד זיי זיי נעמען ארויס זייער שדיים זיי צו זייגן. און ס'משמע אפילו ווען ס'איז שווער פאר זיי, זיי דארפן עס ארויסנעמען כאילו, אז אז אפילו ווען זיי הונגערן אליין, אפילו כאילו ווען די מאמע הונגערט, און דער תנים איז א אכזר ווייל ער איז א גנב און ער איז א שרעקעדיגע קאץ, right? איז אפילו ער, גם תנים חלצו שד היניקו גריהם, אבער בת עמי לאכזר כי יענים במדבר, איז אזוי ווי א אכזר, ער ignore ט, ער ignore ט זיינע קינדער אזוי ווי יענים במדבר, די יענים האבן א reputation, יענים בדרך כלל מיין איך זאגט מען איז א איז א ostrich, זיי האבן זייער א שלעכטע reputation, איך בין נישט זיכער פארוואס, אבער ס'איז נישט די איינציגסטע פלאץ אין תנך וואס זיי האבן דאס. ס'שטייט איז דא אנדערע פסוקים אז זי ignore ט זיינע אירע קינדער אין איוב, זי ignore ט אירע קינדער, זי לויפט אוועק פון זיי, זי זי איז negligent, בקיצור איז דאס איז יעלים, ס'איז א צווייטע זאך, איז גם תנים חלצו שד היניקו גריהם, אבער בת עמי לאכזר, אונז זעמער נאך ערגער, כלל ישראל אין די אין די אין די רעב איז ערגער ווי ווי אפילו א חיה וואס איז א אכזר. to the point אז דבק לשון יונק, א קליינע baby וואס זייגט, אל חיקו בצמא, ס'איז ס'איז זיין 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 צונג איז כאילו אינגאנצן דבוק צו זיין צו זיין מויל צו זיין cheek כאילו ער קען נישט עפענען זיין מויל, ער איז lethargic, ער ער הונגערט, ער איז dehydrated אינגאנצן, בצמא, עוללים שאלו לחם. קליינע קינדער וואס זענען אביסל גרעסער וואס זיי זייגן נישט ק so די comparison איז אזוי, גם תנים חלצו שד היניקו גריהם, בת עמי לאכזר אז וואס? אז די מאמעס זייגן נישט זייערע קינדער, וועלכע קינדער? די דבק לשון יונק, to the point אז דבק לשון יונק לחיקו בצמא, א יונק, איינער וואס זייגט, א קינד וואס זייגט, איז dehydrated completely אין די צמא, עוללים זענען שוין אביסל גרעסער ווי די יונק, איז עוננים שאלו לחם, זיי עסן שוין ברויט, זיי בעטן ברויט פורס עיניהם, קיינער געבט זיי נישט, ווייל ס'איז נישט דא. האוכלים למעדנים, די מענטשן וואס זענען צוגעוואוינט צו עסן גוטע טייערע פיינע עסן און יא חשוב'ע עסן, נשמו בחוצות, זיי גייען אויס אין די גאסן. האמונים עלי תולה, מענטשן וואס זענען וואקסן אויף מיט טייערע שיינע רויטע קליידער, חיבקו אשפתות, זיי שלאפן אין די garbage. ויגדל עוון בת עמי, און די די עונש, די עונש וואס מיינע מענטשן דארפן מיטמאכן, איז ערגער מחטאת סדום, איז ערגער ווי די עונש וואס די סדומים האבן גע suffer ט פאר זייערע עבירות. פארוואס? ווייל סדום איז געווען ההפיכה כמו רגב ולא יכלו בו ידיים. סדום איז טשיק טשאק, די מענטשן אין סדום האבן נישט גע suffer ט. די מענטשן אין סדום ווי לאנג זיי האבן געכאפט וואס איז געשען זענען שוין געווען טויט. אבער כלל ישראל איז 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 קוק וואס זיי האבן מיטגעמאכט, זיי האבן מיטגעמאכט אין די אין די prolonged תקופה פון צרה איז איז זיי האבן מיטגעמאכט סאך מער. איז דאס וואס איך זאג דא בעצם די imagery דא איז מורא'דיג געפערליך אפילו מ'האט שוין גערעדט פון רעב און די מקונן אין פרק ב' האט געהאט א complete breakdown ווען ער האט געזען קליינע קינדער שטארבן אין די גאסן אבער עס איז נישט געווען expressed דא איז דא imagery אויף א מורא'דיגע שטארקע אופן און און עס איז נישט נאר ס'איז דא דא קען זיין ס'איז א רמז קען זיין ס'איז בפירוש איך בין נישט זיכער אבער ס'איז דא א געוויסע נקודה דא אז וואס הייסט בת עמי לאכזר פארוואס פארוואס ווי די אכזריות דא? זעסט אכזריות? איך זעה א desperate society וואס איז נישט דא וואס צו עסן. ניין ניין ניין, יעדער דא, so וואס דא געשעט איז אזוי, אז די, ער describe ט אז מענטשן פון אלע classes, פון א יונק, צו א עולל, צו אפילו די מפונקים וואס דארפן שלאפן אין די garbage, מענטשן וואס טראגן שיינע רויטע beautiful קליידער וואס איז מורא'דיג מורא'דיג טייער אין יענע צייטן, יא, יענע צייטן dyed קליידער איז extremely expensive, especially רויטע קליידער, די מיני colors, vibrant colors, זענען מורא'דיגע רייכע מענטשן, יא? איז די רייכע מענטשן שלאפן אין די garbage, זיי גייען אויס פאר הונגער, פאר דורשט, מענטשן וואס זענען אוכלים במעדניות, מענטשן וואס זענען מפונקים, זיי עסן נאר גוטע עסן, אזוי ווי די גמרא זאגט דארט אין אין בית אין בית שני, אזוי ווי יא די מעשה פון די פרוי וואס האט געטרויטן אויף רבי צדוק'ס דאס, איז כאילו מענטשן completely ס'איז דא א breakdown, די גאנצע society צעפאלט פון די רעב, terrible רעב. Obviously ס'איז זייער וויכטיג צו פארשטיין אז דאס איז נישט קיין natural רעב, יא ס'איז מורא'דיג, ס'איז וויכטיג פאר די מעשה דאס צו פארשטיין, דאס איז דאס איז נישט דא קיין רעב, יא ס'איז א siege, ס'איז ס'איז דא א שונא וואס שטייט אינדערויסן און ער לאזט נישט עסן אריינקומען, און דאס איז די משמעות דא, די משמעות דא איז ער describe ט ווי אזוי האט ירושלים אויסגעזען אין די תקופה ווען נבוכדנצר שטייט ארום ירושלים און ער לאזט גארנישט אריין. און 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 דא זאגט ער אז ער מקנא בעצם סדום, פארקערט, וואס איך וואס איך האב פריער געמיינט צו זאגן אז דא דא א vantage point פון איינער וואס זיצט און compare ט סדום, דאס איז א history, דאס איז א history lesson, יא, ער זאגט אז קוק וויפיל כלל ישראל האט גע suffer ט, כלל ישראל suffer ט נאך מער ווי סדום. און בכלל די גאנצע זאך פון גיין זאגן אז פלוני דער גביר איז געשלאפן אין די garbage, דאס איז אויך אביסל מיין איך מער, און דאס פארשטייט זיך דאס איז, מ'קען צולייגן די ווארט איכה פאר יעדע פסוק, איכה איז איכה איז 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 אמינים עלי תולו און חיבקי אשפתות, איכה איז אוכלים למדנים נשמי בחיצות, איכה דאס איז בעצם די שאלה, די שאלה דא איז ווי אזוי זענען צוגעקומען צו א situation אז אז קינדער שטארבן אין די גאסן, אבער וואס איך מיין צו זאגן וועגן די אכזריות שבו, ס'קען זיין די אכזריות דא איז אז עוללים שאלו לחם פורס אין להם, יעצט ס'דא ברויט? ס'נישט דא קיין ברויט, אבער ס'קען זיין די עלטערן האבן ברויט. ניין, דאס איז נאך א פראבלעם, נישט פון דעם רעדט מען דא. ער compare ט דא, ער זאגט אזוי, גם תנא מחלצי שד דניקי גריים, בת עמי לאחזה. בת עמי לאחזה sound כאילו אז ס'איז נאר דא איין שטיקל ברויט. און די עלטערן דארפן, זיי דארפן survive ן. און זיי לאזן זייער קינדער שטארבן. און איך מיין אז בפרט אויב מ'גייט זאגן אז די מעשה איז געשריבן אביסעלע שפעטער, איז דא דא א survivor's guilt. און איך מיין דאס איז פון די, דאס איז פון די שווערסטע, דאס איז פון די שווערסטע זאכן וואס any time. ניין, איך וויל נישט אזוי זאגן. וועסט באלד זען פארוואס איך וויל נישט אזוי זאגן. איז, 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 די, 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 ס'איז דא אייביג א פראבלעם פון, יא, meaning, דאס איז אייביג א פראבלעם. ס'איז דא אזויפיל מענטשן שטארבן, און דעמאלטס קען מען טראכטן וועגן אלע מענטשן, יא, די מענטשן וואס לעבן טראכטן, וואס וואלט, ניין, וואס וואלט איך געדארפט טון, וואס וואלט איך, און אויך, ס'איז די breakdown פון א society, וויקטאר פרענקל רעדט דערפון אסאך, אז, אז ווען, א חלק פון וואס רעב טוט צו א מענטש, יא, מען רעדט דאך דא נישט פון א natural רעב, יא, איז אז ס'מאכט א מענטש א אכזר, ס'מאכט every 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 man on his own. דאס יא, דאס די אלע וואס שרייבן דערפון אין יענע פערספעקטיוו, איז דאס כמו אז אז ווען מענטשן זענען הונגעריג און ווען מענטשן איז דעמאלטס fight ן זיי ווי קעץ, און און אלע מידות וואס נארמאל איז איז איינע פון די פון די זאכן וואס די שונא וואס די שונא האט דא געטון איז ער האט זיי געמאכט ער האט זיי געמאכט אכזריים דאס איז דאס איז א טראגעדיע in and for itself דאס אז בת עמי לאכזר איז נישט נאר אז עס איז נישט געווען קיין עסן און מען האט נישט געקענט געבן די קינדער צו עסן ס'איז אז ס'איז נאך א זאך וואס וואס די society איז אזוי אויפגעגעסן געווארן כאילו אזוי קראנק געווארן און אזוי הונגעריג געווארן אז בת עמי לאכזר. Anyway, צוריק צו ווי אונז האלטן דא. איז ויגדל עוון בת עמי מחטאת סדום, הפיכה כמורג ובלא חולי בידיים, כאילו הלוואי אונז וואלטן געקענט זיין סדום. סדום איז גארנישט. זכי נזיריהו משלג, צחי מחלב. די נזירים, נזירים מיינט כאילו princes, די נזירים וואס זיי זענען געווען גאנץ שיינע קליידער, ממש untouched שלג, יא, זענען געווען מורא'דיג אזוי ווי ווי שטייט דארט אין קהלת בכל עת יהיו בגדיך לבנים, יא, מענטשן וואס האבן שיינע ווייסע קליידער, זיי לעבן זיך א גוטע לעבן, איז די זכי נזיריהם משלג צחי מחלב, ריין ווי מילך און ווי שניי. אדמי עצם ופנינים, זייער געשטאלט איז געווען רויט ווי פנינים, וואס זענען פנינים? גוטע שאלה, קען זיין coral, קען זיין אנדערע, ס'איז רויט, basically זייער complexion פון זייער זייער פנים איז געווען רויט, אזוי ווי שטייט אויף דוד המלך אז ער איז א אדמוני מיפה עיניים, אדמוני איז א סימן פון א פון יופי, איינע פון די סימנים פון יופי איז איינער וואס האט רויטע בעקעלעך, פשט איז אז ער איז געזונט, ס'איז א שיינקייט, און ס'איז א געזונטע מענטש, בעיקר ס'מיינט א מענטש האט געגעסן היינט פרישטאג, יא, איז איז אדמי עצם ופנינים, די מענטשן וואס זעען שיינע קליידער און זיי האבן א רויטע געשטאלט, ספר גזרתם, זייער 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 געשטאלט איז אזוי ווי איז שיין, יא, אזוי ווי אזוי ווי ספר איז א שיינע שטיין, און אויך ס'איז זייער א שטארקע שטיין. איז אז, so basically ער describe ט א מענטש, יא, ער האט געגעבן אפאר אנדערע משלים פאר די מענטש, דער מענטש איז ווייס, די ווייס קען זיין אדער אדער זיינע קליידער זענען ווייס, so לכאורה מיינט עס אז אז זייער קליידער זענען ווייס. So so פארוואס די ציינער? יא, קען זיין. איז ס'מענטשן וואס וואס זיי זיי זעען אויס שיין, זיי זיי זעען אויס געזונט, זיי זעען אויס יא זיי האבן רויטע בעקעלעך, זיי זעען אויס שטארק, ספר גזרתם, געבויט שטארק, פעסט. וואס איז געשען מיט זיי? חשך משחור תוארם, זייער תואר, זייער געשטאלט איז געווארן מער פינסטער ווי שווארץ, יא, נאך מער, זענען געווארן נאך שווארצער ווי שווארץ, זענען געווארן, די contrast פון די רויט און די ווייס, זענען זיי געווארן שווארצער ווי שווארץ, לא נכרו בחיצים, מען האט זיי נישט געקענט דערקענען בכלל אין די גאסן, איינער האט זיי געטראפן אין די גאסן האט זיי בכלל נישט דערקענט, צפד עורם על עצמם, זייער זייער הויט האט זיך צוגעקלעבט צו זייער ביינער, דער ווי מ'זאגט הויט און ביינער, ממש הויט און ביינער, צפד עורם על עצמם, זייער זייער הויט האט זיך צוגעקלעבט זייערע ביינער יבש היה כעץ, און טרוקן ווי א שטיקל האלץ, איז די מענטשן וואס זענען געווען, יא זיי האבן געהאט חיות, זיי האבן געהאט שיינע רויטע בעקעלעך, זיי האבן געהאט פיין א גרויסע געשטאלט, מען האט זיי געטראפן אין די גאס לא נכרו בחיצות, מען האט זיי ניטאמאל דערקענט, זיי זענען געווען פינסטער און שווארץ, נאך שווארצער ווי שווארץ אליין. טובים היו חללי חרב מחללי רעב. די חללי חרב זענען נאך בעסער ווי די חללי רעב. שהם יזובו מדקרים. ווייל די חללי חרב גייען אויס, יא יזובו, זיי רינט אויס זייערע בלוט, זיי זענען געשטאכן, און ממילא זיי גייען אויס, זיי גייען, זיי גייען אויס. און די חללי רעב גייען אויס מתנובות שדה, זיי גייען אויס ווייל זיי האבן נישט וואס צו עסן, און so so basically ער איז אזוי ווי ער איז מקנא סדום, ווייל סדום האט געהאט א א painless שנעלע טויט און לא יכלו בו ידיים און קיינער האט נישט געטשעפעט די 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 victims אין סדום, מה שאין כן נעבעך די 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 situation וואס ער זעהט דא איז אז אז די רייכע מענטשן און די און די און די און די נזירים די חשובע מענטשן די רייכע מענטשן איז וויאזוי זיי גייען ארום און לא נכרו בחיצות מען קען זיי נישט דערקענען ווייל זיי זענען אזוי פינסטער און קליינע קינדער זענען dehydrated און זיי בעטן ברויט די גאנצע break די גאנצע די גאנצע רעב ברענגט אים צו די מצב ווי ער זאגט הלוואי טוב חללי חרב מחללי רעב. מי יתן כאילו אז אונז וואלט מיר געקענט זיין יזובו מדקרים אז אונז זאל מיר איינמאל געבן א שטעך און אויסגיין איינמאל און finish. ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן היו לברות למו בשבר בת עמי. דאס איז ממש ווי ס'קומט צו צו א צו צו די יא דאס איז שוין ממש נישט דא נאך עפעס אזוי יא אז to the point אז נשים רחמניות זאלן עסן זייער אייגענע קינדער זאלן קאכן זייער אייגענע קינדער און זאלן עס געבן צו עסן היו לברות למו ס'איז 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 די עסן וואס זיי האבן געגעסן אזוי ווי א סעודת הבראה יא ס'איז דאס האבן זיי געגעסן בשבר בת עמי אזוי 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 האט זיך דאס איז די טראגעדיע פון מיין people. פיין. דא, פון אנהייב ביז דא describe ט ער די siege פון ירושלים. ווי אזוי האט עס affected, ווי אזוי האט עס אויסגעזען אין די שטאט. און ווי אזוי האט עס אויסגעזען? איכה. ווי קען מען עס בכלל ארייננעמען, right? ווי ווי קען א מענטש בכלל digest ן אז א society וואס איז געווען אזוי vibrant און אזוי געזונט און אזוי פעט, ממש מסלעים בפז, מ'האט געזען מ'האט געזען מ'האט געזען א ירושלימ'ער קינד, דאס איז געווען א טייערע זאך, א לעכטיגע זאך, א זהב, עס האט געבליטשקעט, עס האט געגלאנצט, עס איז ממש געווען, עס איז געווען לעכטיג. די ירושלימ'ער קינדער זענען געווען מורא'דיג, יא, עס איז דא מדרשים אויף דעם, מורא'דיג, ווי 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 די ירושלימ'ער קינדער זענען געווען קלוג און געלונגען און רייך און שיין און גוט און, יא, דאס איז וואס ער describe ט דא, און און יעצט איז תשפכנה אבני קודש בראש כל חוצות, זיי ווארפן זיך אין די גאסן, אזוי ווי אזוי ווי נבלי חרס, אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי ערדענע כלים וואס זענען גארנישט ווערט און מען טרעט אויף זיי, שטארבן אין די גאסן, זיי גייען אויס, זיי dehydrate ן אויף די זייט, און איין קיינער קוקט נישט אן איינער דעם צווייטן, ווען זיי קוקן נישט אן איז איין זאך, אבער eventually ווערט עס ערגער, איז די אכזריות, די בת עמי לאכזר ווערט to the point אז אז ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן, נישט ידי נשים אכזריות בישלו ילדיהן, ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן, וואס איז ידי נשים אכזריות טון איך ווייס נישט, אבער ידי נשים אפילו די ידי נשים רחמניות זיי זענען בישלו ילדיהן, אין אנדערע ווערטער ס'איז געקומען צו א point ווי ווי אפילו א רחמן, און אפילו פאר, נישט נאר א רחמן איינער כלפי זיין שכן, נאר אפילו די גרעסטע צורה פון רחמנות וואס איז נאר דא, דאס איז א מאמע פאר איר אייגענע קינד, איז א ידי נשים רחמניות איז בישלו ילדיהן. אזוי ווייט איז די איז די איז די איז די איז די desperation, דאס איז די ווארט. די ערשטע צען פסוקים ברענגט ארויס די desperation פון די וואס די וואס די siege האט געברענגט. כילה השם את חמתו. שפך חרון אפו. ויצת אש בציון ותאכל יסודותיה. so דא איז די שונא שוין אריינגעקומען אין שטאט. כילה השם את חמתו. כאילו אויב דאס איז געווען שלעכט, אויב די siege איז געווען שלעכט, אך און וויי וואס איז געקומען נאכדעם. וואס איז געקומען נאכדעם איז אז כילה השם את חמתו, די אייבערשטער האט כאילו אויסגעגעבן זיין גאנצע כעס. דאס דאס וואס איז געווען פריער, דאס איז ס'איז שוואך וואס איז געקומען נאכדעם. איינמאל די שונא איז אריינגעקומען, איינמאל ס'איז געווען ויצת אש בציון ותאכל יסודותיה, איינמאל די יסודות האבן אנגעהויבן ברענען, איינמאל די שטאט האט אנגעהויבן ברענען, די שונא איז שוין אריינגעקומען אין די שטאט, דאס איז שפך חרון אפו. און ס'איז געווען א שאק, דאס איז ווייטער איכה, ווי אזוי האט אזא זאך געקענט געשען? ווי אזוי קען זיין א גוי זאל זיין אין ירושלים? ווי אזוי קען, דאס איז בעצם די גאנצע idea פון דער פרק, די idea פון דער פרק איז יעצט, דאס איז אזוי געשרייבט איז נאר א vantage point, ווי אזוי האט anything וואס איז דא געשען מאכט נישט קיין sense, גארנישט, ווי אזוי האבן די שיינע, די זהב, איכה יהיה עם הזהב, און מצד שני ווי אזוי קען זיין אז ציון זאל ברענען, לא האמינו מלכי ארץ וחושבי תימן. אפילו די גוים, די מלכי ארץ, די שונא אליין, האט נישט געגלייבט כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. דאס איז unacceptable. עס מאכט נישט קיין sense. ווי קען זיין בשערי ירושלים זאל זיין א שונא? to the point אז באמת נישט נאר אונז וואס אונז זעמיר confident אז ירושלים, ווייסט מען יעדער איינער איז proud פון זיין שטאט. יעדער איינער האלט אז אים קען מען נישט געווינען. אבער אפילו די שונא האט נישט געגלייבט ער קען עס טון. און ס'איז פשוט אז די איינציגסטע וועג ווי אזוי אזא זאך קען געשען איז מחטאת נביאיה עוונות כהניה השופכים בקרבה דם צדיקים, אז די נביאים און די כהנים, די leadership, די מענטשן וואס וואלטן געדארפט לייגן די עולם אין טשעק, די מענטשן וואס זיי זיי זענען responsible צו מאכן זיכער אז די עולם טוט וואס מ'דארף טון, זיי, זיי פארקערט, זיי זענען געווען שופכים בקרבה דם צדיקים, זיי זיי האבן innocent מענטשן, און מענטשן וואס זענען, יא צדיקים, א צדיק מיינט איינער וואס איז innocent, אז זיי האבן געהארגעט צדיקים, און בפרט אז בדרך כלל ווען ס'איז דא א class פון רשעים איז אייביג גייען זיי וועלן גיין נאך צדיקים, ווייל די צדיקים זענען די וואס וואס ווילן נעמען זאכן אויף יא צדק און משפט, דאס איז בעצם די הפטורה וואס מען גייט ליינען יעצט מארגן שבת. צדק ילין בה ואתם מרצחים. יא אז ירושלים איז א שטאט וואס בעצם באלאנגט צו זיין געבויט אויף צדק, און אתם מרצחים, און די leadership איז רציחה, דאס זאגט ער, אז די. די עיקר פראבלעם איז די leadership און נישט די המון עם? ס'איז זיכער אז די מענטשן, פשט אזוי, ס'איז צוויי אנדערע מינע problems, די פרטים בדרך כלל אלעס גייט אלעס גייט צוזאמען, so די שאלה איז ווען אונז ווילן מיר באשולדיגן ווען אונז ווילן מיר באשולדיגן מענטשן, זיכער גייט מען באשולדיגן די leadership פאר אפאר סיבות, ערשטנס די leadership sets די tone, so ווען דו האסט א קעניג אזוי ווי מנשה יא איז וואס הרג'ט אשר מלא ירושלים דם מפה לפה, איינער וואס וואס יא די נביא זאגט אין מלכים אז אפילו יאשיהו וואס האט געוואלט צוריק דרייען די זייגער און איז געווען א גרויסער צדיק און האט פרובירט צו טון גוטע זאכן, it was too late, די damage was done, אויב ווייל אויב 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 דו האסט א קעניג פון מנשה וואס איז קעניג פאר 55 יאר איז ער געווען קעניג? אדער עטליכע 25 יאר מיין איך איז ער געווען קעניג, מנשה איינער אנדערש ווער איז געווען 55 יאר? אמון? אדער אחז, איינער פון זיי זענען געווען 55 איינער זענען געווען 25, איז איז so דו רעדסט דא פון וויפיל יאר איז דאס? דאס איז אכציג יאר פון אין אין די לעצטע הונדערט יאר פון פארן חורבן איז אכציג יאר דערפון זענען געווען ביי רשעים שאין כדוגמתם, וואס צוויי פון זיי זענען אין להם חלק לעולם הבא, יא? דו רעדסט פון ממש מנשה מיט אחז, און און זיי האבן זיי האבן גערצח'עט און געהארגעט און און עבודה זרה מיט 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 אלעס. איז יעצט וואס דאס טוט איז אז עס איז פארשטייט זיך ס'איז corrupt יעדע level אין society, אבער אויך זיי האבן א power צו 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 impose ן רשעות אויף אויף סאך א גרעסערע level, און וואס געשעט דעמאלטס? פארשטייט זיך מען employ ט נביאי שקר, וואס גייען די נביאי שקר זאגן? שלום שלום! נביאי שקר זאגן וואס די וואס די צאלסט זיי צו זאגן, so נביאי שקר גייען נישט, די דזשאב פון די קומסט אריין אין א פלאץ, די דזשאב איז צו זען וואס מען דארף דא זאגן פאר די עולם, און אנשרייען די עולם, דאס איז דיין דזשאב, דיין דזשאב איז צו זאגן זיי זאלן תשובה טון. איז איז מחטאת נביאיה, פשט אזוי, ס'מוז נישט זיין בעצם אז אונז באשולדיגן דא די leadership, נאר די leadership, אבער די point אז מענטשן קענען ווערן אזוי שלעכט און מענטשן קענען ווערן אזוי corrupt, דאס זענען שולדיג די leadership. איז אוודאי מענטשן, יעדער איינער, יעדער יחיד איז responsible פאר זיך, און דאס האבן מיר געזען אין פרק ג' by the way, ווען אונז ווען אונז זעמיר ווען אונז זעמיר נישט אין די mode פון describe ן די picture, ווען אונז זעמיר אין די mode פון. פרק ג' ווי א מענטש אליין suffer ט עס, און ער מאכט זיינע אייגענע חשבון הנפש מהשם ליצר הרעות והטוב, און און דארט קומט ער צו צו זיין אייגענע הכרה פון פון ניסו לבבינו כפיים אל אבא שמים און מען טוט דארט תשובה. דאס איז ווען דו ווילסט תשובה טון, יעדער איינער ווייסט ווי אזוי תשובה צו טון, יעדער איינער ווייסט ווי אזוי צו טרעפן ווי ער איז שולדיג אין די חורבן, און וואס ער קען טון, און זיין responsibility איז אז ער זאל תשובה טון און ער זאל טרעפן די וועג. אבער ווען יעצט קוקט מען די greater picture איז, ווי אזוי קען זיין א society וואס איז רוצחים ומנאפים נשבעים לשקר און אלע זאכן פון שבת חזון. די וועג ווי אזוי דאס געשעט איז, ווייל די נביאים זאגן זיי נישט, ווי אזוי דארפן מענטשן צו וויסן? די וועג ווי אזוי מענטשן וויסן וואס די ריכטיגע זאך איז, אז א נביא זאגט זיי וואס צו טון, וואס געשעט די נביא קומט און מען הרג'ט אים, און די נביא קומט און מען שיקט אים. נאי עברים בחיצות, so דא describe ט ער אז יבוא צער ואויב בשערי ירושלים, און די אמת איז דאס איז עפעס וואס מען זעט שוין אין ירמי', אין ירמי' פרק ז', וואס לכאורה מוז איך מודה זיין אז מסתם מיין favorite פסוק אין גאנץ נביא ווייל איך quote עס אזויפיל, אבער אין איינע פון די זאכן וואס מען זעט אין ירמי' פרק ז' איז אז מענטשן, די נביאי שקר האבן די image, די idea וואס די נביאי שקר האבן געגעבן פאר כלל ישראל אין קאפ איז געווען אז ירושלים קען נישט חרוב ווערן, די בית המקדש קען נישט חרוב ווערן. היכל השם היכל השם המה. יא די אייבערשטער זאגט דארט, אל תבטחו אל דוברי השקר האומרים היכל השם היכל השם היכל השם המה. וואס זאגט די אייבערשטער, לכי נא המקום אשר בשילה. גיי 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 דארט צו שילה און קוק דארט וואס איז געשען דארט. לכי נא אשר השכנתי שם שמי לראשונה, און זע וואס איז דארט געשען. וואס איז דארט געשען? א חורבן נורא, ס'איז גארנישט דא דארט. איז די אייבערשטער, דאס איז בעצם די idea וואס מענטשן האבן געהאט איז אז ירושלים קען נישט חרוב ווערן, די בית המקדש קען נישט חרוב ווערן, און וואס געשעט יעצט אויב דו ביסט א איד וואס וואוינט אין ירושלים און דו ווייסט אז ירושלים גייט נישט חרוב ווערן, און וואס גייט געשען? וואס גייט געשען איז אז דו וועסט טון וואס דו ווילסט, ווייל ווייל עס איז נישטא קיין consequences. דאס די איז by the way נישט נאר די אידן האבן געהאלטן אז ירושלים קען נישט חרוב ווערן, די גוים האבן אויך געהאלטן ירושלים קען נישט חרוב ווערן. דאס וואס ער זאגט דא לא האמינו מלכי לזכור ישע תדע כי בצער ויהי בשער ירושלים. און ווי אזוי איז דאס יא געשען? ווייל דער אייבערשטער זאגט איך האב דיך געזאגט טויזנט מאל, איך האב דיך געזאגט מחטאת נביאיה עוונות קניה השופכים בקרבה דם צדיקים. און און די אויב איז יא אריינגעקומען אין ירושלים, און די אויב האט דארט אפגעמאכט אין ירושלים, דו האסט דיך פריער געבענקט די טוב חלי חרב מחלי רעב, האסטו דא באקומען די חלי חרב. אז נוי עיוורים מחיצות נגעלי בדם, בלינדע מענטשן זענען ארומגעגאנגען אין די גאסן, אנגעשמירט, יעצט בלינדע מענטשן ווייסן דאך נישט וואו צו גיין, so ער געבט דא א, יעצט פארשטייט זיך ער מיינט נישט דווקא בלינדע מענטשן, ער מיינט צו זאגן אז די די ס'איז געווען אזויפיל טויטע קערפער אין די גאסן, אז אז בלינדע מענטשן זענען געגאנגען אין די גאס, נוי עיוורים בחיצות, זענען זיי האבן זיך זיי האבן זיך אזוי גע יא, זיי האבן זיך גערוקט, די עיוורים זענען געגאנגען אין די גאסן, די גלי בלעם זענען געווארן אנגעשמירט מיט מיט בלוט, בלא יכלו יגעו בלשבם, to the point אז מען האט זיי נישט געקענט touch ן זייערע קליידער. האסט געשיקט א בלינדע מענטש גיין קויפן מילך אין די גראסערי, ס'איז נישט דא, אבער האסט אים געגאנגען שיקן, איז ער צוריק געקומען, האסט אים נישט געקענט אנ touch ן ווייל ער איז געווען אדורך געזאפט מיט בלוט, ווייל ס'איז געווען אזויפיל חללי חרב אין די גאסן. און די גוים וואס זענען דארט געשטאנען, איז סירי טמא קרי למה. די גוים האבן גערעדט איינער צום צווייטן, האבן זיי געזאגט, פעך, די אנגעשמירטע מענטש, כאילו, סירי סירי אל תגעו. די גוים וואס זיי זענען אנגעפראסן און אנגעגעסן, און זיי זעען נעבעך ווי איינער מוטשעט זיך אדורכצוגיין די גאסן, ער קען קוים טרעפן זיין וועג, און זיי געבן זיך, אך, דאס כאילו, איז אנגעשמירט געווארן מיט בלוט, זיין יוניפארם. איז. so וואס דאס טוט איז, די image, די image טוט דא איז, אז ער ברענגט אריין די גוי, די perpetrator, די סיבה פאר אלע די pain, די סיבה פאר אלע די ווייטאג, און אז די גוי עקלט זיך פון, קוק וואס דו האסט אנגעמאכט, יא, עס איז, נישט נאר די גוי איז אריינגעקומען אין ירושלים, נישט נאר די גוי האט אפגעטון, נאר ער איז נאך, ער האט די advantage פון שטיין דארט און גיין אזוי, יא, דאס איז, דאס טוט אזוי וויי. אבער וואס איך, וואס איך, יעצט איז שוין וואס איך מיין זאגן פריער, אז נישטא קיין ווייטאג אויף די גוי. עס איז נישט די point בכלל. עס איז נישטא קיין ווייטאג נישט אויף די גוי נישט אויף די אייבערשטער. ער וויינט. דאס איז וואס איך מיין צו זאגן אז עס איז אזוי אנדערש ווי פרק א' ב' און ג'. פרק א' ב' און ג' איז דאס pain. ס'איז דא pain וואס מען פילט. ס'איז ס'איז נישט א מעשה. יעצט again, דאס איז נישט קיין גוטע מעשה. דאס איז זייער א שווערע מעשה, מען וויינט ווען מען זאגט די מעשה. ער וויינט ווען ער שרייבט די מעשה, אבער ס'איז נישט, ער איז נישט angry. דא זעהט מען די חילוק צווישן וואס פרק ג' האט געטון צו אים. יא יא יא, פיין, בסדר. פרק ג' האט מען שוין געלערנט. ס'ווענדט זיך ווי. לאמיר גיין, איין מינוט, לאמיר ענדיגן. סירי טמא קרי למה, סירי סירי אל תגעו. כי נוצי גם נוי. אמרי בגוים לא יוסיפי לגור. אביסל שווערע ווערטער די כי נצי כי נצי גם נוי. ס'מיינט כאילו אז זיי זענען שמוציג געווארן. ס'קען זיין מ'דארף עס ליינען אזוי. אבער מ'וואלט געדארפט זיך דא דינגען מיט די טראפ. אז כי נצו גם נעו, אז ווען זיי זענען גע. די אבן עזרא טייטשט אזוי, אז ווען נצו איז מלשון נוצות, א feather, איז אזוי זאגט די אבן עזרא אז אז ווען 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 כלל ישראל איז נצו זענען זענען אזוי געפלויגן און גם נעו זענען זענען געגאנגען יא אזוי ווי נעו אזוי ווי פריער ווען זיי האבן זיך געריקט ווען זיי זענען געגאנגען אין גלות איז אמרו בגוים לא יוסיפו לגור די גוים האבן געזאגט אונז וויל מען נישט אונז וויל מען ענק נישט דא איז אפילו דארט האבן די גוים די גוים נישט נאר האבן זיי גע'עקלט אין ירושלים נאר אפילו ווען זיי האבן גענומען אין גלות האבן זיי נאכאלץ נישט האבן זיי זיך אלץ נישט געוואלט אנקוקן זיי האבן זיך גע'עקלט פון זיי. פני השם חלקם לא יוסיף להביטם. ס'איז ווי אזוי איז דאס געשען? יעצט ס'קען זיין אז דאס איז נאך א המשך פון אמרו בגוים. די גוים וואס האבן געזאגט לא יוסיפו לגור אז אונז וויל מיר נישט אז זיי זאלן וואוינען דא, זיי האבן, די גוים האבן ווייטער געזאגט, דו ווייסט ווי אזוי דאס איז געשען? ווייל פני השם חלקם, דער אייבערשטער האט זיי אוועק געווארפן, ווי אכלכם יעקב הפיצם ישראל, דער אייבערשטער האט זיי זיי געשיקט אין גלות לא יוסיף להביטם, ער קוקט זיי שוין נישט אן, יא ווען הבטה פון די אייבערשטער איז די השגחה, יא די השגחה פון די אייבערשטער, עיני השם אלקיך בה, עיני השם אלקיך בה מיינט אז די אייבערשטער watch ט, די אייבערשטער קוקט, די אייבערשטער משגיח, און די אייבערשטער דא איז לא יוסיף להביטם, די פאקט אז זיי זענען יעצט ביי גוים, זיי זענען יעצט ארומגעווארפן נצו גם נעו, די פאקט אז זיי זענען יעצט ארומגעווארפן ביי די גוים איז ווייל די אייבערשטער קוקט זיי שוין נישט אן, די אייבערשטער האט זיי אוועקגעווארפן. און די גוים האבן נישט געגעבן כבוד פאר קיינעם, פני כהנים לא נשאו און זקנים לא חננו. איז עד כאן איז דא די description, so so וואס איז דא געשען? וואס איז דא געשען איז אזוי, ערשט איז דא א רעב, א שרעקליכע רעב, א רעב וואס ענדיגט זיך ממש מיט די שפיץ, ידי נשים רחמנות בישלו ילדיהם, ס'איז ממש א רעב וואס ווערט ערגער און ערגער און ערגער און ערגער, יעדע part פון society פאלט צאם אינגאנצן, זיי ווערן אכזרים איינער פון צווייטן, און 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 ס'איז ממש top to bottom. נאכדעם די שונא קומט אריין, ער פארברענט די שטאט, און דאס איז דאס איז inconceivable, יא ס'מאכט נישט קיין sense, ס'מאכט נישט קיין sense נישט פאר אונז נישט פאר די גוים, אונז האבן געהאלטן אז דאס קען נישט געשען, איצט פארוואס האבן אונז געהאלטן ס'קען נישט געשען? ווייל די נביאים האבן אונז געגעבן די impression אז דאס קען נישט געשען, און וועגן דעם האט מען נישט תשובה געטון, און וועגן דעם האט גענומען advantage פון די situation ביז ס'איז געשען. און ס'איז געשען און די גוי איז אריינגעקומען און די גוי האט אריינגעקומען און ס'איז געווען דארט חלי חרב מיט חלי רעב ביידע צוזאמען, זיי ביידע זיצן דארט און שטארבן. איז I'm sorry פאר די פאר די inconvenience. איז ווי האלטן אונז דא? אה, איז פיין. דא דא זעט מען א אינטערעסאנטע זאך. so ווער האט גערעדט ביז דא? ביז דא האט די מקונן געוויינט, מקונן רעדט, און ער describe ט א development אין די אין וואס איז דא געשען. דא הייב אן איינער איינער הייבט אן רעדן אין א לשון רבים. so פון דא ביז סוף פרק, מ'וועט זען צו ס'איז די זעלבע מענטשן וואס רעדן, אבער דא דא א לשון רבים וואס רעדט. איז דא לכאורה הייבן אן די אידן אליין רעדן, איז די מקונן כאילו גייט ער לייגט אריין ווערטער אין, so דאס איז א אנדערע וועג פון describe ן א situation איז, אז ער לייגט אריין די ווערטער, יעצט רעדן די מענטשן וואס מאכן מיט די מיט די צרה, זיי זאגן, עודנו תכלינו עינינו אל עזרתנו הבל, אונזערע אויגן גייען נאך אויס, יעצט ווי זענען זיי? זיי זענען דא אין ירושלים, זיי זענען, ס'איז דא נצו גם נעו, יא זיי זענען דא אין, די גוים זענען דא, די גוים גייען זיי נישט דא לאזן, זיי גייען, זיי נעמען זיי ארויס, שטארבן מענטשן פון רעב, חלי חרב חלי רעב, שטארבן דא אלע צוזאמען, און די אידן וואס מאכן עס מיט זאגן, עודנו תכלינו עינינו אל עזרתנו הבל, בצפיתנו צפינו אל גוי לא יושיע. זיי זאגן, אונז ווארטן דא, בשעת אונז שטיי מיר דא און אונז בלוטיגן, און אונז גייען אויס, איז עודנו תכלינו עינינו, אונזער אויגן גייען נאך אויס, גייען נאך אויס אל עזרתנו הבל, פאר מענטשן וואס כאילו, וואס. עזרתנו, so to speak, פאר אונזערע allies, זיי זאלן אונז קומען העלפן, אבער זיי זענען איין גרויסע הבל. בציפיתנו צפינו, אונז ווארט מיר קוים, אונז קען, אונז קוק מיר אויס און אונז ווארטן אל גוי לא יושיע. ס'איז א גוי וואס וויל אונז נישט העלפן, דאס איז מצרים, מען קוקט דארט אין ירמי', מען רעדט דארט וועגן די אין ירמי' און אין מלכים אז דאס איז אז אז דאס איז די מצריים basically, אז די די אידן האבן געהאט א געוויסע pact, א געוויסע הסכם מיט מיט די מצריים, און זיי האבן expected אז ווען זיי גייען האבן א שווערע דאס מיט נבוכדנצר וועלן די מצריים קומען, אבער למעשה וואס איז געשען? אז בשעת זיי בלוטיגן און זיי suffer ן און זיי הונגערן און זיי שטארבן און ירושלים ברענט און די שטאט ברענט איז די אידן כאילו עודנו תכלינו עינינו, דאס הייסט זיי גייען היינט גייען זיי קומען היינט גייען זיי קומען היינט גייען זיי קומען, און יעצט איז ער אויף א געוויסע vantage point ווי ער זאגט נאר וואס דו ביסט געווען, דו ביסט געווען אל עזרתנו הבל, ס'איז א נארישקייט, דו ביסט געשטאנען דארט און האסט געמיינט ער גייט דיך קומען העלפן, ביסט ווי זיי ניצט ביני על גוי לא ישיע, האט עס געווארט סתם פאר גוי לא ישיע, ס'איז גארנישט האט זיך געטון די גאנצע מעשה. צעדו צעדינו מלכת ברחובותינו. אונז האמיר אונזער די שונא, so אונז זעמיר so פריער האט מען געקענט כאטש ארום גיין די שטאט, יא די בלינדער האט זיך געקענט ארום ווארפן די שטאט, עס איז שמוציג געווארן און בלוטיג געווארן, עס איז נישט געווען געשמאק, און ער האט געדארפט הערן ווי די גוי לאכט אים אויס און שרייט אים אן און עקלט זיך פון אים, אבער ער האט געקענט גיין, אבער וואס איז געשען נאכדעם איז אז די שונא האט באקומען מער א שליטה, בשעת וואס אונז זעמיר געשטאנען און געווארט בציפיתנו הבל, אל עזרתנו הבל, און צעדו צעדינו מלכת ברחובותינו, זיי האבן אונז גע trap ט, מען האט שוין נישט געקענט גיין אין די גאס, קרב קצנו, מלאו ימינו כי בא קצנו, that's it, ס'איז געקומען קרב קצנו, ס'איז געקומען די end, the end, capital T, capital E, די end, מען קען שוין, קרב קצנו, מלאו ימינו, אונזערע טעג האבן זיך געענדיגט, כי בא קצנו, that's it. און וואס געשעט ווען די קיץ איז געווען? וואס איז מער קיץ ווי מען קען זיך נישט רוקן? so זיי זענען געווען stuck, מען קען נישט גיין קיין ערגעץ, זיי זענען trapped, זיי קענען נישט גיין אין זייערע אייגענע גאסן, ס'איז דא חללי חרב און חללי רעב, די גוים זענען all over, די שטאט ברענט, וואס איז געשען? זיי גייען אין גלות. יעצט, זיי האבן פרובירט צו אנטלויפן. ווען מען לערנט, אונז האבן געלערנט נישט צו לאנג צוריק מלכים, און אונז האבן described, כ'מיין ס'איז געווען די ערשטע שיעור וואס משה איז דא געווען, איז אונז האבן described ווי צדקיהו המלך איז אנטלאפן אין די נאכט אין די tunnel. דאס איז די picture דא. די picture דא איז אז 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 איז וואס איז געשען דארט? וואס איז געשען איז אז צדקיהו איז אנטלאפן מיט זיינע פאר מענטשן און זיי זענען געלאפן און יענער געלאפן און זיי האבן אלע פרובירט צו לויפן ביז they caught up to them. און they caught up מיט צדקיהו און מ'האט גענומען זיינע קינדער און מ'האט אויסגעשטאכן, מ'האט געהארגעט אלע זיינע קינדער front פון אים, נאכדעם האט מען אויסגעשטאכן די אויגן, מ'האט אים גענומען קיין בבל, ער איז געשטארבן אין בבל. כלים היה רודפנו, דער וואס לויפט אונז נאך, יעצט so וואס האבן זיי פרובירט צו טון, אז מען קען נישט זיין אין די שטאט, האבן זיי ארויסגעלאפן פון שטאט, און מען לויפט ארויס פון שטאט, האסט געהאלטן אז דיך קענען העלפן, האסט געהאלטן אז דיך קענען ראטעווען, עס גיין ערגעץ אין א tunnel, כ'ווייס נישט ווי דאס גייט, עס גיין אין די מדבר, ווייסט מען ווי ווי פרובירט מען צו לויפן, אז מען לויפט ארויס פון ירושלים לויפט מען צו די מדבר, איז כלים היה רודפנו מנשרי שמים, די וואס זענען אונז נאכגעלאפן זענען געווען נאך שנעלער און מער פלינק ווי ווי נשרי שמים, על ההרים דלקונו, זענען זיי נאכגעלאפן אויף די בערג במדבר ארבו לנו, זיי האבן אונז גע ambush ט אין די מדבר. צו די, און נישט נאר אונז, נאר רוח אפינו משיח השם נלכד בשחיתותיו. רוח אפינו משיח השם, אונזער מלך, און די קעניג, די משיח השם, וואס איז רוח אפינו, יא, א קעניג צו א society, איז אזוי ווי, אזוי ווי, אזוי ווי, אזוי ווי רוח, יא, ס'איז די חיות, אונז זעמיר אביסל ווייט פון א society וואס לעבט אויף א קעניג, אבער דאס איז אלעס, יא, מיט אלעס, יעדער האט fight ן צו protect ן איר קעניג, יעדער האט געבן זיין לעבן צו protect ן די קעניג, די קעניג גיבט א געוויסע משמעות פאר די people, ער unite אלע מענטשן, יא, ליבו לב כל ישראל, גאנץ כלל ישראל איז united אין דעם מענטש, איז די רוח אפינו משיח השם איז נלכד בשחיתותם, ער איז געווארן trapped אין זייערע, אין זייער trap. וועלכע משיח? אשר אמרנו בצילו נחיה בגוים, אונז האמיר געהאלטן אז אפילו מען גייט אין גלות, אונז האמיר געהאלטן אשר אמרנו בצילו, ס'איז געווען א given אז מען גייט גיין אין גלות, at a certain point, יא, at a certain point איז געווען א given אז מען גייט גיין אין גלות, אבער די טראגעדיע דא איז געווען אז אונז האמיר געהאלטן אז בצילו נחיה בגוים, אז אפילו מען וועט גיין אין גלות, אונז זעמיר האבן עפעס א autonomy, עפעס זאל מיר אונז דארט האבן, אונז זעמיר האבן עפעס א. ווייסט מיין א special, אונז מיר קענען זיין מיט אונזער קעניג, מיט זיינע גלות, אבער דאס איז א גאנץ א acceptable זאך, אז מ'נעמט א society און מ'לייגט זיי אין גלות, איז ס'האלט נאך א געוויסע, ווייסט מען די אלע מענטשן קומען פון איין פלאץ, מ'געט זיי זייערע זייערע city state, פארשטייט זיך מ'געט זיי נישט, זיי זענען אונטערטעניגט און זיי זענען נישט אין זייער נאטירליכע לאנד, ס'איז אן אנדערע פלאץ, איז אבער אונז האמיר געהאלטן אז שבצילו נחיה בגוים, אבער וואס איז געשען אז ער איז נלכד בשחיתותם, ער איז ער איז געהארגעט געווארן, און דאס איז צדקיהו לכאורה. דאס אז אז ס'דא אסאך מפרשים וואס וואונדערן זיך אז. עס וואלט נישט געשטאנען אזעלכע שיינע לשונות, רוח אפינו משיח השם איז משמע איינער וואס מ'האט אביסל שטערקערע feelings ווי צדקיהו. אבער איך מיין אז ווען מ'רעדט פון א חורבן, ווען די גוי מאכט די חורבן, איז דעמאלטס ווערט, איז ער, איז ער מיין רוח אפינו. יא. ס'איז די pride קומט צוריק, און דו האסט קיין רעכט אים צו הרג'נען. יא, רשי לערנט די גאנצע פרק אויף פריער. אבער אזוי לערנט אבן עזרא און אנדערע ראשונים לערנען עס אויך אזוי. און די וועג וויאזוי מ'לערנט די פרק לערנט דער רשבם אויך אסאך. פיין, בעצם עד כאן. דא רעדט, דא ביז דא האט גערעדט כלל ישראל וואס האט מיטגעמאכט די חורבן. יא, די לעצטע פאר פסוקים, פון פסוק ע', פון פון אות ע' ביז ביז ר'. און וואס איז זייער, און בעצם דא ענדיגט זיך די חלק פון די פרק, די נעקסטע צוויי פסוקים איז א זאך פאר זיך, אבער וואס איז וואס איז זייער אינטערסאנט אין די פרק, איז די פרק בעצם גיבט דיך די מעשה פון די חורבן, יעצט פון זייער א געוויסע פערספעקטיוו, אבער ער גיבט דיך די, ער digest די מעשה פון די חורבן און די משמעות דערפון, און כ'מיין די ווארט וואס איז מלווה די גאנצע פרק איז די ווארט איכה. און מען זעט אויך אז איכה ווערט דערמאנט צוויי מאל, יא, אנדערע פרקים שטייט איכה נאר איינמאל. איך מיין די גאנצע פרק בעצם איז א איכה פרק, און און דאס איז ווי אזוי ווי אזוי קען אזא זאך געשען, און ער digest עס, וואס איז דא אלס געשען, ער פארציילט דאך די מעשה, די ערשטע מאל by the way, און דורכאויס די גאנצע מגילה האט ער דאך נישט פארציילט די מעשה פון די חורבן, און דא גיבט ער דיך די מעשה פון די מצור, און די עפעקט וואס ס'האט געהאט, און נאכדעם ווי זיי האבן איבערגענומען די שטאט און די עפעקט וואס יענץ האט געהאט, און די גלות און די מצב וואס די עפעקט יענץ האט, יעדע step of the way, און ווי אזוי און ווי אזוי ס'איז געקומען אז מ'האט זיך געטראפן דא אין גלות אן גארנישט, אן קיין מלך, אן קיין ירושלים, אן גארנישט. און וואס ער ענדיגט צו, און איך בין נישט זיכער ווער ס'ענדיגט דא צו, צו ס'איז די מענטשן ענדיגן צו, אבער ס'איז נישט מסתבר, ער זעהט פארוואס ס'איז נישט מסתבר. שישי ושמחי בת אדום. אה. so דאס גייט צוריק צו ירמי', דאס גייט צוריק צו די מקונן. פון וויאזוי ווייסט רשי דאס גייט צוריק צו די מקונן? ווייל די אנדערע פסוקים האבן נישט גערעדט פון די מקונן, right? ווייל די אנדערע פסוקים האבן געזאגט אשר אמרני, meaning די גאנצע פון עין רעדט פון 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 די א לשון רבים פון די מענטשן וואס מאכן עס מיט. so אונז האבן געזאגט מ'דארף אייביג focus ן אויף ווער ס'רעדט. so די וועג ווי רשי ווייסט עס איז ווייל פסוק כב, skip א מינוט, שטייט תם עוונך בת ציון. so בת ציון רעדט שוין נישט. so רשי געוואוסט אז בת ציון רעדט נישט. איז די לעצטע צוויי פסוקים, איין פסוק איז צו בת אדום, יא, שישי ושמחי בת אדום, און פסוק כב איז תם עוונך בת ציון. ס'איז זייער שיין. ס'איז אז די נביא, די מקונן, שטייט און ער האט ער האט דיך געגעבן די גאנצע מעשה פון די חורבן. און דאס איז וואס איך האב געזאגט, די imagery איז מורא'דיג שארף, מורא'דיג painful, די טראגעדיע איז במלוא העוצמה, אבער די feeling איז זייער זייער אנדערש ווי פרק א' און ב' ג', יעצט פארשטייסטו וואס איך מיין צו זאגן, ס'איז נישט personal, ס'איז ווייטאג, ס'איז מיינע מענטשן, ס'איז אלעס, ס'איז מורא'דיג painful, אבער ס'איז נישט personal, ס'איז א מעשה וואס איז געשען צוויי יאר צוריק, ס'איז נישט געשען פינף מינוט צוריק. און אבער ער גייט מיט מיט דיך די מעשה שלב אחר שלב, און ער ענדיגט צו, שישי ושמחי בת ציון, יושבת בארץ עוץ, פריי דיך גוט, קענסט דיך מורא'דיג פרייען, take it in בת אדום וואס זיצט אין ארץ עוץ, גם עליך תעבור כוס, תשכרי ותסערי, אז don't worry, your day will come, your day will come, דו העסט טרינקען די כוס, די poison, און דעמאלטס עס שיכור ווערן, און דו העסט, דעמאלטס העסטו ווערן exposed, יא, ערי מיינט, תסערי מיינט עס ווערן exposed, ערי ערי עד היסוד בה, וואס דאס שטייט אויך אויף אדום, יא. יא, זיי זאגן, יא דארט איז אז אדום זאגט ערי ערי עד היסוד בה. זכור השם לבני אדום את יום ירושלים האומרים ערי ערי עד היסוד בה. דארט איז איז די בת אדום זאגט פאר ירושלים ערי ערי עד היסוד בה, דא זאגט ירושלים, דא זאגט נישט ירושלים, דא זאגט ירמי' הנביא, זאגט, no problem, לאך, די לאכסט, don't worry, דיין טאג גייט קומען. און צו די בת ציון זאגט ער תם עוונך בת ציון. דו האסט שוין געענדיגט, דו האסט שוין אפגעצאלט פאר אלע דיינע עבירות. לא יוסף להגלותך, דו גייסט שוין נישט גיין אין גלות. פארוואס גייט ער שוין נישט גיין אין גלות? exactly. ס'איז א מורא'דיגע funny נחמה. דו גייסט שוין נישט גיין אין גלות, דו ביסט גוט. The worst is over because you're living it. ס'איז זייער א אינטערעסאנטע מין נחמה, פון דא קען עס נאר ווערן בעסער. איז עס איז נישט קיין עכטע נחמה. דאס איז נישט ערנסט, איך ווייס, אבער איך האב עס נישט ליב. Especially נישט אין די וועג אז ס'איז שוין שפעטער און יא, ניין, ס'איז דא עפעס נישט געשמאק דא, אז שכוח. You hit rock bottom, welcome. דאס איז א sign welcome to rock bottom. Exit one. כ'מיין וואס וואס ס'איז נישט ס'איז נישט געשמאק. אבער פקד עוונך בת אדום גילו על חטאתיך. אז אז וואס מיינט עס? איין מינוט לאמיר וואס מיינט דאס? פקד עוונך בת אדום מיינט אז don't worry אז אז די אייבערשטער געדענקט די עבירות פון בת אדום, גילו על חטאתיך, ער און דא רעדט ער כאילו צו אדום, ער רעדט ווייטער צו אדום, פקד עוונך בת אדום, די בת אדום, די אייבערשטער קוקט דיך אן, ער געדענקט אלץ וואס דו טוסט, און גילו על חטאתיך, ער זעט ער זעט ער זעט אלע דיינע אלע דיינע עבירות וואס דו מאכסט דא אפ. יעצט ס'דא דא אינטערעסאנטע זאך וואס דא דא א נחמה, כ'מיין ס'איז די ערשטע מאל מ'זעט דא א נחמה אין די מגילה, מ'זעט אז אין די אנדערע פרקים אין פרק א' ב' און ג' ענדיגן זיך צו ווי איינער שרייט, יא אין פרק א' דאווענט מען פאר נקמה, פרק ב' ענדיגט זיך צו אז בת ציון שרייט כאילו וויינט זיך אויס צו די אייבערשטער, און פסוק ג' ענדיגט זיך אויס מיט א נקמה, תרדף אף ותשמידם מתחת שמי השם, ס'איז א תפילה פאר נקמה. דא איז עס זייער א אנדערע נוסח, תם עוונך, יעצט ס'איז אויך דא נקמה דא, יא, פקד עוונך בת אדום, און contrast צו תם עוונך בת ציון, יא, אבער ס'איז דא א געוויסע message דא פון תם עוונך בת ציון, אז אז דו האסט געענדיגט, דו האסט געענדיגט אפצאלן, פון דא און ווייטער בעצם וועט נאר קומען גוטס, לא יוסיף לגלות החטא, וואס ער זאגט איז אז דא גייט זיך, ניין, וואס ער זאגט איז אז אז דו ביסט געענדיגט, that's it, דו ביסט clean, די גאנצע זאך איז, דו האסט געדארפט מיטמאכן, האסט געדארפט מיט, whatever די סיבה וואס דו האסט געדארפט מיטמאכן, ס'איז געשטאנען פריער אז דו האסט געדארפט מיטמאכן מחטאת נביאיה עוונות קניה השופכים כבד דם צדיקים, דו האסט דו האסט געהאט גענוג צו צאלן, האסט אפגעצאלט. תם עוונך, תם עוונך בת ציון, דו האסט אפגעצאלט ווי דו דארפסט אפצאלן, לא יוסיף לגלות החטא, און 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 that's it, דו גייסט שוין נישט גיין אין גלות. דו האסט דו האסט מיטגעמאכט וואס דו דארפסט מיטמאכן, און און דאס איז א מורא'דיגע נחמה, דאס די אמת איז, ווי צעבראכן די מענטשן זענען, איז דאס איז א נחמה פאר זיך. על כל פנים, וואס נעמען אונז ארויס פון פרק ד'? איך מיין, אויב אונז קוקט מען ווייטער אויף די גרעסערע picture פון איכה, איז דאס איז נאך א step אין די process פון נחמה, נאך א step אין די process פון healing, אז א מענטש נאכדעם וואס ער איז אביסל מער removed און ער heal ט און ער באמת און ער קומט צו צו א פלאץ ווי ער האט אדורכגעמאכט די חשבון הנפש אין פרק ג', יעצט קען ער באמת אנהייבן process ן די גאנצע מעשה, און process ן מיינט נישט אז מען נעמט אוועק פון די פון די טראגעדיע שבו, פונקט פארקערט, ס'געט דיך די benefit אפילו צו באמת מיטלעבן די גודל הטראגעדיע, און צו זען ווי שווער ס'איז געווען, און באמת צו וויינען אויף דעם אויף א healthy אופן, און וויינען אז ס'איז געווען שווער, און מיטמאכן די pain, און אדורכגיין יעדע step, ווי ס'איז געגאנגען מיט דחי אל דחי, ס'איז געווארן ערגער און ערגער און ערגער און ערגער און ערגער. און ס'איז גארנישט, ס'ווערט נישט בעסער אין די גאנצע פרק, ס'ווערט בכלל נישט בעסער. נאר ער ענדיגט צו מיט זייער א hopeful note. ס'איז זייער אינטערעסאנט, compare פרק ב' און פרק ד'. פרק ב' און פרק ד', ביידע זעען אויס, פון די חיצוניות זעען זיי ביידע אויס זייער ענדליך. ס'איז דא pain, ס'איז דא descriptions, violent descriptions, יא, פון צרות, יגון ואנחה, שטארבן, הונגער, די images פון זייער א שטחיות'דיגע וועג, איז ב' און ד' זעען אויס זייער ענדליך. אבער ס'איז שמים וארץ. פרק ב' איז די מענטש, די מקונן, און בת ציון, ביידע פון זיי זענען ביידע אין די פרשה, זיי בלוטיגן. אלעס וואס שטייט אין פרק ד', פרק ב' איז ווען ס'איז געווען בשעת מעשה, דעמאלטס רעדט ער, ווען ווען ס'געשעט, און דארט איז דא די די ער איז נישט אין א פלאץ ווי ווי ער קוקט נישט אויף צוריק, און ער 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 איז אין אדם נתפס על צערו, ער שרייט, ער וויינט, ער איז אין א זייער א, דא איז איז מיט retrospect, ער איז אין זייער א אנדערע פלאץ, און דא קען ער process ן וואס איז געשען צו אים, ער קען עס דיך זאגן וואס איז געשען צו אים מיט א קלארקייט, און און נאכדעם ער ענדיגט צו, יא, פיין, פארקערט, האט א געוויסע בליק אויף די גוי, לאך לאך, דו לאכסט, no problem, דיין טאג גייט קומען, און איך ווייס אז מיט דעם אלעם, יעצט בין איך clean, תם עוונך בת ציון, איך האב געענדיגט, איך האב אפגעצאלט וואס איך דארף דארף אפצאלן, יעצט בין איך clean, און פון דא גייט אלעס ווערן בעסער. פיין.